Азия оҕолорун оонньуутугар элбэх биллиилээх киһи кэлэн барда. Ол курдук Таджикистан хамаандатын тренера Мавзуна Чергуева эмиэ Саха сирин көрдө-иһиттэ. Олимпийскай чемпиону кытта Софья Номова көрсөн кэпсэттэ. Мавзунаны аҕата биэс сааһыттан боксаҕа дьарыктаабыт. 18 сааһыгар 60 киилэҕэ Лондоннааҕы Олимпиада призера, Азия, аан дойду чемпиона буолбут. Олимпиадаҕа сүрүн утарсааччым метр 87 үрдүктээх. Кытай тарбахха баттанар бастыҥ спортсменнарыттан биирдэстэрэ этэ. Мин кинини кыайбыппыттан дьон барыта соһуйбута. Онтон иккис утарсааччым аан дойду чемпиона Кэти Тейлер этэ. Кэтини кытта үчүгэйдик охсуспутум, ол гынан үс очконан хотторбутум. Биһиги мусульманнар ислам итэҕэллээх норуоппут. Күҥҥэ биэстэ Аллаахха үҥэбит. Күрэхтэһиигэ киириэм иннинэ хайаан да киниттэн көрдөһөөччүбүн. Мавзунаттан Олимпиада эйиэхэ тугу биэрдэ, кыайыыҥ кэннэ олоҕуҥ төһө уларыйда диэн ыйытыыбар маннык хоруйдаата. Олимпиада миэхэ дьиҥнээх олоҕу көрдөрдө. Сүүрбэ ааспар орто дойду араас түһүүтүн-тахсыытын эппинэн-хааммынан билбитим. Дьоннор миигиттэн ыйыталаһаллар, төһө элбэх харчылааххыный диэн. Ону мин аан дойду үрдүнэн саамай баай спортсмен мин буолабын диибин. Мин баайым, мин дьиэ кэргэним, оҕом, таптыыр киһим, доруобуйам. Онтон атын миэхэ туох да наадата суох. Ону таһынан Олимпиада мин ааппын ааттатта, дойдубар бары билэллэр, убаастыыллар, миигинэн киэн тутталлар. Ислам итэҕэллээх мусульман кыргыттар улахан спорка ытталлара уустук. Кинилэр кэргэн таҕыстылар да дьиэҕэ олорор аналлаахтар. Мин 18 сааспар ыал буолбутум, кэргэним эмиэ боксер, түөрт саастаах кыыстаахпыт. Таптыыр киһим миигин өйдүүр, өйүүр буолан оҕом биэс ыйыттан рингэҕэ тахсыбытым. Кэргэним норуотун аатын аан дойдуга ааттатар, былааҕын көтөҕөр буоллаххына спордунан дьарыктанаргын боппоппун диэбитэ. Ол иһин киниэхэ махталым улахан. Арай Саха сиригэр кэлиэм эрэ иннинэ улахан спортан бардым. Аны дьиэ кэргэним туһугар үлэлиэхпин, хамсыахпын наада. Мавзуна Чергиева бүтэһик улахан Олимпиада тыҥааһыннаах киирсиитин түгэниттэн бу көрөбүт. Манна кини баара-суоҕа 18 эрэ саастаах, саҥа тыллан эрэр күннээх Таджикистан сибэккитэ. Дьиҥнээх спортсмен майгыта ис-иһиттэн күүстээх буолуохтаах, төрөппүттэрин бэйэтин убаастыахтаах, спорт диэн политика уонна күүстээх санаа. Ону кини кыра эрдэҕиттэн өйдүү үөрэниэхтээх. Мин боксалаһа сылдьан хаһан да рингаҕа охтубатаҕым, дөйбөтөҕүм. Оннук кыахтаахпын Лондон Олимпиадатыгар аан дойду судьуйаларын иннилэригэр көрдөрбүтүм. Аҕабар ытык иэспин төлөөбүтүм. Хомойуох иһин кини ону үөһээттэн эрэ көрбүтэ. Билигин оҕолору боксаҕа дьарыктыыбын, таджик кыргыттарын иннигэр бу спорт көрүҥэр суол арыйдым. Мавзуна Чориева билигин сааһа 23. Кини иннигэр олох араас дьиктитэ, кэрэтэ өссө да арыллыа турдаҕа. Эдэр ыччакка, оҕолорго бэйэтин ситиһиитинэн, үөрүүтүнэн, олоҕу көрүүтүнэн холобур буолар.